Вӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва ҫӗршывӑн пуласлӑхне пӗлӳ, тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑлараҫҫӗ. 2023-мӗш ҫул Раҫҫейре педагог ячӗпе иртрӗ. Чӑваш Республикинче ҫак ҫулталӑка кашни ҫын пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнакан вӗрентекенсене тав туса, саламласа, пысӑк сум-хисепе тивӗҫнисене чысласа пӗтӗмлетрӗҫ. Халӑх учителӗсем, тава тивӗҫлӗ вӗрентекенсем, педагогика ӗҫӗн ветеранӗсем, профессире пӗрремӗш утӑмсенченех ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ ҫамрӑксем, ӑсталӑх конкурсӗсенче мала тухнисем, республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пӗлӳ учрежденийӗсенче тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакан вун-вун специалист пӗр залра пухӑнчӗ. Малтанах вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Вӗрентекенсем пирӗн ачасене пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче Тӗрӗс тата хастар утма вӗрентекенсем вӗсене тӗрлӗ пурнӑҫ саманчӗсенче лайӑх сӑмахсемпе пулӑшса пырса тата кирлӗ сӗнӳсем паракансем. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уявра чылай ҫул хӑйсен профессине юратса, ӗҫне ҫӗнӗ меслетсем кӗртсе пырса республикӑри вӗрентӳ аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансене, регион, ҫӗршыв шайӗнчи тӗрлӗ конкурс лауреачӗсене, олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисене хатӗрлекенсене палӑртаҫҫӗ, сумлӑ ятсем парса хисеп тӑваҫҫӗ. Педагогпа наставник ҫулталӑкне пӗтӗмлетсе ирттерекен уявра Чӑваш Енре пысӑк награда тивӗҫнӗ учительсен йышӗ тепӗр сакӑр ҫынпа пуянланчӗ. Ачасене пӗлӳ парассипе шкулта тӗрлӗ техникум-колледжра ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗн указӗсемпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентӳ ӗҫченӗ, тава тивӗҫлӗ учителӗ ятсемпе Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствин хушӑвӗпе Хисеп грамотисемпе чысларӗҫ. Маттур педагогсем хушшинче Шупашкарти 40-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Александр Степанов та пулчӗ. Педагогика ӗҫне вӑл Муркаш тӑрӑхӗнчи Калайкасси шкулӗнче кӳлӗннӗ. Унта вунӑ ҫул ӗҫлесен 2017-мӗш ҫулта тӗп хулана куҫнӑ. Ку шкулта чӑваш чӗлхине вӗрентме тӗрлӗ май туса панӑ. Ҫавӑнпах та пулӗ пирӗн шкулта 1300 ачаран 1200 ача эрнере икӗ хутчен чӑваш чӗлхипе литературине вӗренет. Ку кӑна та мар. Кӑҫал кӑҫалтан эпир саккӑрмӗш тӑххӑрмӗш класра чӑваш чӗлхипе литературине виҫӗ сехет вӗренетпӗр. Ку, паллах, пысӑк ҫитӗнӳ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ашшӗ-амӑшӗсем пире ӗненеҫҫӗ, чӑваш чӗлхи кирлӗлӗхне вӗсем туйса тӑраҫҫӗ. Тата, паллах, шкул коллективӗ, шкула ертсе пыракан Ираида Михайловна Яшина тӑрӑшнипеле ку пулӑм пулса иртрӗ те ӗнтӗ. Кӑҫал Александр Степанов Раҫҫей Президенчӗн 200 пин тенкипе танлашакан грантне ҫӗнсе илнӗ. Республикӑри ытти педагогсен ҫулталӑкӗ те тухӑҫлӑ иртнӗ. Вӗсем валли республика, ҫӗршыв шайӗнче чылай ӑсталӑх класӗ ирттернӗ. Тӗрлӗ енлӗ аталанма май паракан проектсем пуҫарнӑ. Уявра малашне те сумлӑ профессире тӑрӑшакансене хавхалантарса пыма шантарчӗҫ. Пухӑннисем валли ятарлӑ концерт программи хатӗрленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.